Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo masana ano muli ndi ine Blessings Chereuka. Tiyambe ndikuona mitu ya nkhanizi. President Dr Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Global Fund pa chidwi chake chothandiza dziko lino kulimbana ndi malungo, chifuwa chachikulu ndi HIV. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo wa Achewa wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'maiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Mkozi wa mapologalamu azachikhalidwe ku MBC wayankhulapo pa imfa ya wansembe wa Chikatolika Bambo Claude Boucher. Takulandirani nkhani zathu. President Dr Lazarus Chakwera wati 525 million US dollars zomwe bungwe la Global Fund lavomereza kuti lithandize dziko la Malawi zithandiza dziko lino kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda a chifuwa chachikulu, HIV komanso malungo. Dr Chakwera amayankhula izi ku Kamuzu Palace ku Lilongwe pa mwambo okhazikitsa gawo la nambala 7 la thandizo lochokera ku bungwe la Global Fund. Cholinga cha ndalamazi ndi kuthandiza boma pa ntchito yolimbana ndi matendawa kwa zaka zitatu zikudzazi. Dr Chakwera wati matendawa amabwenzeretsa chitukuko m'mbuyo ndipo wati kubwera kwa thandizoli kulimbikitsa boma lake pa nkhani ya chitukuko. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wapempha atsikana kuti adzipewa mchitidwe ogonana komanso kulowa m'banja ali achichepere kuti dziko lino likwaniritse malingaliro othetsa vuto la fistula pomafika mchaka cha 2030. Madamu Monica Chakwera amayankhula ku Nkhotakota pa zochitika za pa tsiku loganizira matendawa. Padakali pano dziko la Iceland lalonjeza kupitiriza kuthandiza pa ntchito yothana ndi vutoli mdziko muno. Eunice Jovu ali ndi ripotili. Vuto la fistula limagwirizana kwambiri ndi kusalana komwe kumadza kamba kuti amayi kapena atsikana omwe apezeka amataya mkodzo kapena chimbudzi mosazindikira. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera polankhula pa tsiku lokumbukira vutoli anachenjeza atsikana kuti adzipitiriza sukulu komanso kupewa kuchita zachiwerewere komanso kulowa m'banja ali achichepere kuti apewe vutoli. Madamu Chakwera anati vuto la fistula ndi lochuluka pakati pa amayi achichepere komanso limapitirira kwambiri kamba ka umphawi poti kuti amayi otere apeze thandizo la zachipatala zimakhala zovuta. Amamvera zimene amakuuzani ndi mavidiyo aliko masiku ano, mafoni wakachanchani, kungochosapo pafoni pano, musamazione iyayi, muzingokhala basi, mukhala bwinobwino mpaka mukhale zaka zokwanira bwino kuti mutenge mimba. Osamatenga mimba msanga ayi, osamakwatiranso msanga ayi. Ndipo nkulankhula kwake, wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Halima Daudi alangiza amayi ndi atsikana omwe ali ndi vuto la fistula kuti adzipita ku chipatala, ponena kuti mdziko muno muli mwayi wa thandizo lokuti amayiwa akhoza kuchira ku nthendayi. Ndipo wapampando yemwe amayang'anira ntchito za fistula mdziko muno Dr Grace Chiudzu anati amayi oposa 20,000 mdziko muno akukhala ndi vuto la fistula. Dr Chiudzu anati kuti vutoli lichepe, amayi akuyenera kupewa kubereka ana kudzera kwa azamba, zomwe akuti zimakuziriza vutoli. Amalawi anzanga, tiye tigwirane manja, ma 2030 vuto la fistula ikhale kuti tathana nayo. Andikhoza kutheka, si achipatala okha amene angathese, amene tingathese ndifeyo. Fika mvuto yakatipeza, tiye tithamangire kuchipatala. Ndipo polankhulapo poyambirira, kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi a David Bjarnason anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi ku ntchito zothana ndi fistula. Chipatala chomwe chimathandiza vuto la fistula mdziko muno chili ku Bwaila m'boma la Lilongwe, ndipo amayi oposa 350 amathandizidwa chaka ndi chaka. Chipatalachi chinathandiziranso kuphunzitsa anthu ena ogwira ntchito zachipatala oposa 1000 omwe akugwira ntchitoyi mu zipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Nkhotakota. Nduna ya zaumodzi ndi chikhalidwe, Richard Chimwendo Banda, yati mwambo wakulamba wa Achewa a Malawi, Mozambique ndi Zambia ndofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'mayikowa. Achimwendo Banda ayankhula izi kulikulu la Achewa ku Mkaika, mboma la Katete ku Zambia, atayimirira President Chakwera pa mwambo wakulamba wa chaka chino. Mike Alan Mapinda walemba lipotili lomwe akuwerenga ndi Chisomo Break. Phwando la chikhalidweli amakondolera kumapeto kwa mwezi wa August chaka ndi chaka, pomwe Achewa ochokera m'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia amasonkhana malo amodzi. Anthu a m'mayiko atatuwa amakhamukira ku Mkaika, mboma la Katete ku Zambia, kudzapereka ulemu kwa mfumu yayikulu ya Achewa, Kalonga Gawaundi. Kumwambowu mafumu amapereka zomwe zikuchitika m'madera mwawo, monga ntchito zachitukuko ndi mavuto omwe akukumana nawo, komanso kupereka mphatso kwa mfumu yawoyi. Mu uthenga wake wapadera omwe anawerenga ndi omuyimirira, Kalonga Gawaundi walimbikitsa nkhani za maphunziro pakati pa achinyamata, kuletsa miyambo ina yomwe ingalimbikitse kufala kwa matenda a AIDS ndi matenda ena opatsirana pogonana, komanso kuti anthu azikhala mwabata ndi mtendere. Mkuyankhula kwake, mlendo olemekezeka pamwambowu, yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia, a Hakainde Hichilema, wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa Achewa m'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia. Ndipo poyankhula ndi MBC, nduna ya maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, a Richard Chimwendo Banda, yomwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kumwambo wa chaka chino, wati mwambo wakulamba ndi chida chomwe chikuluzanitsa anthu achikhalidwe cha Achewa. Maiko athuwa ndi amodzi, anangogawanikana pa zifukwa zingapo. Mozambiki, ku Malawi, ku Zimbabwe, ngakhale ku Zambia kuno, tonse ndife ana amodzi. Ziyankhulo zathu zofanana, chikhalidwe chathu chofanana, mavuto athu ngofanana. Kunali kofunikira kwambiri kuti a President atitume tidzakhale nawo. Mkumano wa Achewa umachitika chaka ndi chaka, ndipo Achewa amenewa ali maboma maiko angapo. Ndiye ifeyo ngati dziko la Malawi tilinso ndi Achewa ochuluka, timayenera kudzakhala nawo limodzi anzathu, kudzacheza nawo, kudzaphunzira zingapo, kulimbikitsa kugwirizana wathu komanso kutukula chikhalidwe chathu kuti chipite patsogolo. Pothirirapo ndemanga pamutu wa chaka chino wa mwambo wakulamba, ndunayi yati magulu achikhalidwe adzikhala patsogolo kulimbikitsa kusamala za chilengedwe pofuna kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo, komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi kuti njala ikhale mbiri yakale. Chachikulu kwambiri, anthu akuno akuoneka kuti apita patsogolo. Makampani apaderadera ochita ntchito zamalonda ayika chidwi chawo ndi kuthandizira kuti mikumano imene ikhale yopambana. Panopa kunoko adayamba pamande kudzafika lero, ndipo kuli anthu oposa pafupifupi 1 million amene abwera kumwambo ngati umenewu, komanso ntchito zamalonda zochuluka zimene zachitika kumwambo ngati umenewu. Anthu atukuka miyoyo yawo, aphunzira zinthu zambiri, komanso tayanjanitsa anthu a mayiko, komanso ndikuti amalonda awaja malonda awo awatukula, apita patsogolo. Alendo ochokera mdziko la Zambia komanso Achewa m'mayiko atatuwa anasangalatsidwa ndi magule osiyanasiyana monga gule wamkulu, makanja, mganda, gologolo, kungotchulapo chepa chabe. Dziko la Malawi, lomwe likutsogolera gulu la maiko 45 omwe akukwera kumene pa zokambirana zakusintha kwa nyengo, likuchititsa msonkhano waukulu okambirana za ndondomeko zomwe maiko angatsate polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Msonkhanowu ukuchitikira ku Lilongwe. Nayu mtolankhani wathu Macdonald Chiwayula ndi nkhani yonse. Polankhula potsegulira msonkhano wa gulu lokambirana zakusintha kwa nyengo loyimira mayiko osatukuka, mlembi wamkulu mu unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, Yusufu Nkungula, atsimikiza zakufunika kwa msonkhanowu ponena kuti mayikowa akuyenera kuyankhula ndi liwu limodzi ndi kukonza ndondomeko zomwe zikuwunikira njira zabwino zomwe mayikowa angatsate polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ankungula ati pamene dziko la Malawi likukonzekera msonkhano wa namba 29 wa Conference of the Parties to United Nations Framework Convention on Climate Change, kapena COP29, pakufunikira kuwunika malonjezo amene mayiko olemera analonjeza, koma sanachedwe kufotokoza zamomwe dziko la Malawi lapindulira pochita nawo misonkhanoyi. Pano ndilokondwa kunena kuti tayambako ndithu kupeza phindu. Phindu loyamba ndi limene Azathu a the government of Scotland, boma la Scotland linalonjeza kuti litithandiza ndi 2.5 million US dollars, mwina mmalawi kwacha tikhoza kuti about 5 billion, kungochita estimate chabe, zimene zabwera kale mdziko lino atalonjeza nthawi ya msonkhano umene uja ku Dubai chaka chatha. Ndipo zimene zabwera kudzera mbungwe limene amati Give Direct la ku UK, limenenso likugwira ntchito zake m'Malawi muno, ndipo tathandiza ma households ambiri kapena kuti mabanja ambiri. Komanso tayamba kulandira ndalama kuchokera ku mabungwe ena amene amatithandiza ngati GCF komanso GEF. Ma project ena ali m'pipeline amene tithe kupezako ndalama. Ndipo ndili okondwanso pano kulengeza kuti kudzera ku Ministry of Finance komanso kudzera ku GCF ngakhale FAO talandira $52 million, imene mwina ndi pafupi, mwina ikhoza kuti mwinanso ikwana 100 billion Malawi kwacha, imene ithandizire ntchito zaulimi komanso ntchito zakusintha kwa nyengo, ngakhale kuthandiza anthu osaukitsitsa maboma osiyanasiyana kuti agwire ntchito yawo pochepetsa ulimi umene ukubwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Pothirirapo ndemanga, mmodzi wa akuluakulu ku ndunawu, Ataonga Mbale Luka, anatsindika kufunika kuchitapo kanthu pa za nyengo, ponena kuti mavuto omwe akudza kamba kakusintha kwa nyengo akuchuluka mwachangu kuposa momwe zokambirana zolimbana ndi mavutowa zikuyendera. Iwo ati pakufunika kuchita zokambiranazi ndi kutsatira zomwe agwirizana mwachangu. Pofotokoza mwachidule, wapampando wa gulu la lomwe likuchita zokambiranazi, a Evans Njewa, atsindika zolinga za msonkhanowo, pofotokozanso ganizo pokhazikitsa ofesi yomwe ionetsetse kupitiriza komanso kuyimira maikowa pa zokambirana za kusintha kwa nyengo. Anthu omwe atenga nawo gawo pa zokambiranazi ndi mabungwe aboma ndi mabungwe omwe si aboma, kuphatikiza katswiri za nyengo ochokera m'maikowa komanso atolankhani olemba za chilengedwe monga bungwe la Association of Environmental Journalists, AEJ, mdziko muno. McDonald Chiwayula, MBC News, Lilongwe. Nkhani izi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Global Fund pa chidwi chake chothandiza dziko lino kulimbana ndi malungo, chifuwa chachikulu ndi HIV. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo achewa wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'maiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Mkonzi wa mapulogalamu azachikhalidwe ku MBC wayankhulapo pa imfa ya wansembe wachikatolika Bambo Claude Boucher. Boma la Malawi kudzera ku nduna woona zamphamvu ndi thandizo lochokera ku World Bank lidakhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi magetsi okwanira. Mbali imodzi ya ntchitoyi ndi polojekiti ya Ngwengwengwe yomwe ikuonetsetsa kuti madera amene kulibe nthambo za ESCOM, anthu kumeneko akhalebe ndi magetsi odalirika kudzera mukugwiritsa ntchito zipangizo za magetsi a solar. Ndinakhoza kuchokera ku 8 kupita ku form 1 chifukwa olengera munomu. Mumvetsetse kunena kuti no, zinthuzi tikuzigulitsa pa cash komanso kwambiri pa ngongole. Wonerani pulogalamu yapadera ya Ngwengwengwe Open Day yomwe ikukhudza zionetsero zofotokoza ntchito ndi ubwino wa magetsi a solar. Nthambi ya MBC yokonza mapulogalamu achitukuko ya Development Broadcasting Unit, DBU, yakhala ikuchititsa ma open day wa maboma osiyanasiyana mdziko muno mogwirizana ndi unduna wa zamphamvu, makampani a solar ndi onse okhudzidwa ndi zamagetsi a solar. Yayi, nathokoza kwambiri, nagula solar iyi. Mavuto oti amene ndimakumana nawo ku nyumbaku watheratu chifukwa cha chipangizo chimenechi. Ndipo kukhala ndi solar mu nyumba munthu umasangalala. Ngwengwengwe Open Day. Makolo, gulani yanu ya Ngwengwengwe. Lolemba 5:30 ndi Lachiwiri five past five madzulo. Tigule zinthu zokhazo zimene taona uku zimene sizingatipezetse mavuto. MBC, inspiring the nation. Takulandiraninso kugawo lachiwiri la nkhanizi. Wachiwiri kwa President wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Catherine Gotani Hara walimbikitsa anthu kuti apitirize kukhala pambuyo pa Dr Lazarus Chakwera kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. A Gotani Hara anena izi pa msonkhano omwe anachititsa pa bwalo la polisi ya ku Rumphi. Jackson Sichali ali ndi ripoti. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la zamasewero la polisi ya Rumphi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha mcp a Catherine Gotani Hara anati boma la Dr Chakwera ndilokonzeka kutukula miyoyo ya anthu pachuma kudzera mu ntchito za malonda, ulimi komanso zomangamanga. A Gotani Hara anatsindika kuti kwa nthawi yoyamba alimi mdziko muno agulitsa mbewu zawo pa mtengo wabwino zomwe sizinachitikepo. Iwo anapereka chitsanzo cha fodya komanso mbewu zina monga soya zomwe akuti zathandiza alimi ambiri kuti akhale odzidalira pa chuma. Amfumu, osatinso ine, ndi amene anayambitsa nkhani yothokoza kuti mukatithokozere kwa President, mitengo ya zimene tinalima yayenda bwino kwambiri and zimene zija zapangitsa ambiri m'mabanjamu kuti tione kuti moyo uli better chifukwa soya wagulidwa bwino, mteza wagulidwa bwino, fodya akugulidwa bwino. Zikatero anthu aja umoyo wawo umasintha chifukwa anthu asakufuna tu ndalama zimene timawapatsa 5000, 2000, zimene zija sizingasinthe moyo wawo. Zimene zingasinthe moyo wawo ndikugwira ntchito kumene akugwira ntchito. Onse akagwira ntchito akapeza reward zikuwapanga encourage kuti alime kwambiri. Wapampando wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto cha kumpoto a Kezzie Msukwa anati chipani cha mcp chimatsatira ndondomeko za demokalase ndipo nchifukwa chake anthu ena akuchoka zipani zina ndi kulowa chipanichi. Choyamba chimene chikuchitika m'Malawi muno choti mukuona kuti mtendere unabwera kwambiri mmene Chakwera anabwera pa mpando umene uwu, ndiye kuti anthu akamabwera amakhala kuti akusapota zimene zikuchitika ndi aChakwera ngati mtsogoleri wa chipani cha Congress. Ndiye ndine wosangalala ndipo ndikudziwa kuti pali anthu ambiri amene sitinathe kuwasonyeza pano chifukwa cha nthawi, koma ambirimbiri anthu m'midzimu abwera poyera kunena kuti ifeyo tifuna tisapote Malawi Congress Party. Moti ndili pomwepa pa ujeni pa mtundapo ndalandira ndithu uthenga kuchoka kwa mnyamata ali ku South Africa uja amati Luka Mkandawiri, akutiuza kuti ineyo ndithu muwauze anthu kuti ndinoyeka kuti ndigwire ntchito ndi Malawi Congress Party. Phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera lapakati m'boma la Rumphi a McDowell Chidumba Mkandawire anati ngati chipani akonza ndondomeko zingapo kuphatikizapo zotukula masewero. Tipitiriza kuwapasa ma trophy a mtundu omwewu ndipo tiwonjezera ndalama zopikisana kuchoka pa 4 million tizipita mwina pa 6 million, 8 million kuti achinyamata akhale osangalala komanso asalowerere mzochitika zachabechabe monga ngati kumwa mowa ndi zina zachiwerewere, asalowerere. Pamwambowu anthu 12 ochokera zipani za dpp, utm komanso aford alowa mchipani cha mcp. Pa msonkhanowu anakhazikitsanso chikho cha mpira cha Chidumba cha ndalama zokwana K4 miliyoni ndipo timu ya Rumphi Select inagonjetsa timu ya Kabaza ndi zigoli 2-1 pa mwambo wotsegulira chikhochi. Jackson Sichali, mbc, Rumphi. Ofesi ya mtsogoleri wa chipani cha utm Dr Michael Usi yati ndiyodabwa ndi kuti gulu lina la chipanichi lalengeza za tsiku la pa 17 November chaka chino ngati lomwe adzachite msonkhano waukulu wa chipanichi. Ofesiyi yanena potsatira msonkhano wa atolankhani omwe mneneri wa chipanichi a Felix Njawala pamodzi ndi mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati anachititsa mu mzinda wa Blantyre olengeza za tsikuli. Ku msonkhanowu a Kaliati komanso a Njawala anati alengeza za tsikuli potsatira zokambirana zomwe adachita ndi president wa chipanichi Dr Usi omwe anati anavomereza za tsikuli. Koma ofesi ya Dr Michael Usi posachedwapa yatsutsa izi ponena kuti tsikuli linali longoyerekeza chabe poyembekezera kuti komiti yaikulu ya chipanichi idzavomereze. Iwo ati ndi odabwa kuti akuluakuluwa afulumira kulengeza za izi komiti yaikulu isanavomereze. Msonkhano wa aphungu aku nyumba ya malamulo uli mkati ku Lilongwe. Pofotokozera nyumbayi momwe ntchito za ku unduna wa zokopa alendo zikuyendera, nduna mu undunawu a Vera Kamtukule yalimbikitsa anthu kuti agwirizane pokweza ndi kulimbikitsa ntchito zokopa alendo. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Zokambirana za aphungu zayamba Lolemba ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Pa tsiku loyambali, nduna yoona zokopa alendo a Vera Kamtukule anapereka lipoti pa zomwe boma likuchita pofuna kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. A Kamtukule anati anthu mdziko muno ali ndi udindo waukulu wokopa anthu akunja ndi cholinga chokopa alendo ambiri kudzacheza mdziko muno. Iwo anati unduna wawo ukukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kutukula ntchito zokopa alendo. Malinga ndi a Kamtukule, mbali yoona zokopa alendo yaonetsa kuthekera kopititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Iwo anatinso phungu wina aliyense agwire ntchito ndi undunawu pofuna kutukula malo okopa alendo omwe angapezeke m'madera awo. Mafunso amene anafunsa aphungu ndi ochuluka kwambiri, koma kwakukulu mwina lerolo nima panali chiyembekezo chonena kuti nthawi imene timakumana kwamalizira anandipempha aphungu kunena kuti ndinenepo, ndiunikirepo kunena kuti kodi a President achotsa kuti maiko 79 azikamabwera kumalawi kunoko asamalipire visa, kodi zimene zikutanthauza chani, komanso ife ngati dziko tipindula bwanji, makamaka pa nkhani yoona zokopa alendo? Ndiye panali statement imeneyo, komanso aphungu ankafuna kuti adziwe zonena kuti kodi ntchito yokopa alendo m'Malawi munomwe ikuyenda bwanji, tipereke update kuti zinthu zikuyenda bwanji, ma project amene alipo ndi otani. Ndiye ine naona ngati nchanzeru kunena kuti mwina ndingotenga zinthu ziwirizi, kungoziphatikiza ndi kupereka statement. Ndiye ndi zimene ndimachita lero, kupereka update pa zinthu zimene zikukhala zikuchitika, komanso kulongosolerapo kunena kuti kodi mmene ananena President kuti akuchotsa visa requirements ya ma 79 countries kuthandiza chani, ndipo ife tipindula motani, komanso mwina mavuto amene alipo pakali panopa pa ntchito zokopa alendo ndi atiwo, ndiye tikuthana nawonso bwanji. Inali yoyamba nkhani imene makamba. Komano ndiye munaona kuti almost tsiku lonse aphungu anali ndi chidwi chimene chinandisangalatsa kwambiri, kunena kuti anthu akuzindikira zonena kuti nkhani zokopa alendo zitati mwina tiperekeko chidwi, zikhoza kupeza kuti zikutulukula kwambiri chitukuko kapena chuma cha dziko linolo. Phungu wa dera la Mangochi North, Abel Chambo, anali mmodzi mwa aphungu omwe anayamikira unduna woona zokopa alendo kamba ka zinthu zomwe akwanitsa kuchita kufikira lero. A Chambo anapempha undunawo kuti uyikenso chidwi pa chilumba chapakati pa Makanjira komanso Monkey Bay, chomwe anati ndi malo ena omwe ali ndi kuthekera kokopa alendo. Ndikutha kunena kuti tatisate zimene zizizi, dziko lathu litakhala pamwamba kwambiri. Mutenge maiko anzathu ena, mutha timachoka pano kupita ku Zanzibar ndi nkhani ya tourism, anthu amachoka pano kupita ku Madagascar nkhani ya tourism, ena amapita ku Pemba, amapita maiko osiyanasiyana, even ku Durban kuja, even Cape Town kuja mutati mupite, anthu amakakwera to Table Mountain. Nkhani yake ndiyo makhala chani ya tourism yomwe imatha kubweretsa ndalama zambiri mdziko. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira Lachiwiri mmawa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. A United Civil Servants SACCO ayamikira bungwe la olemba nkhani la Southern Region Press Club chifukwa chokhazikitsa cooperative yomwe ithandize mamembala ake kuti akhale odzidalira pachuma. Mkulu wa United Civil Servants SACCO, a Francis Waliwa, ndomwe anena izi pomwe amatsekulira maphunziro a mamembala a bungweli a masiku 5 akayendetsedwe ka cooperative ku Mdeka, boma la Blantyre. Cooperative ndiyofunika kwambiri chifukwa chonena kuti cooperative, anthu anu ake amene ali ndi akudziwa kuti akufuna kuti azitukule pachuma amagwirizana iwowo, munthu mmodzi, awiri, atatu, ayika chuma chawo pamodzi ndikunena kuti tikufuna tipange chakuti, kaya tipange banki yathu, kaya tikufuna tipange tiziweta nkhuku limodzi, ngati mene a media yakuno kumwera akufuna kuti apangire. Zimenezo zimawathandiza okha, palibenso kuti anene kuti iye wakuti watilepheresa chakuti, wakuti watilepheresa chakuti. So chuma cha dziko lina lililonse chitha kutukuka, zochitika za zoti anthu apezere ndalama zitha kuchitika bwino kwambiri, chifukwa paja mmodzi ndi awiri sofanana. Ndi mayiko ambiri amene achita bwino, tingoyerekeza ngati Kenya, amene ali anzathu kwambiri ifeyo, achita bwino kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amakhala ma cooperatives ndikumagawana, kumapulika chuma chawo pamodzi ndikumathamangitsa chinthu chimene akufuna kuti achipeze pa moyo wawo, akutukuka basi. So kunoko ku Malawi, a media aku chigawo chakuno kumwera amene mwakhala pamodzi, mufuna kupanga mgwirizano wanu uwu woti muzipangira zinthu zanu pamodzi ngati cooperative, mupita patsogolo. Anthu amene akukayika azakusilirani. Ndipo potsirirapo ndemanga, President wa bungwe la SRPC, Ronald Amos, wayamikira a United Civil Servants SACCO popereka thandizo la zachuma lochititsira maphunzirowa, ponena kuti zithandiza kuti olemba nkhaniwa akhale ndi ukadaulo poyendetsa cooperative. Maphunziro ngati awawa atipatsa kuthekera kuti cooperative yathu ikhale yopambana. Komanso tikwaniritse masomphenya amene tili nawo oti tikhale ndi famu yayikulu kwambiri ya nkhuku, yoti tizitha kuweta nkhuku zambiri, kuti tikamatha chaka tiziwerenga mamiliyoni ma profit, kuti anthu tizigawana malinga ndi masheya amene anthu agulira. So training iyi yabwera pa nthawi yofunikira kwambiri. Ndiponso nditengerepo mwayi kuthokoza civil servants, United Civil Servants Sacco, kuti abwera kuzatiphunzitsa. Kutiphunzitsa kumeneku kutipatsa upangiri, komanso chopatsa chidwi kwambiri nchakuti iwowa ali ndi chidwi chogwira nafe ntchito kupita mtsogolomo, kuti tilowe ndithu mu mgwirizano wokhazikika. Wamsembe wa mpingo wa Katolika, Bambo Claude Bocha, omwenso amadziwika ndi dzina loti Achisale, amwalira ku chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe. Iwo anali katswiri mu nkhani za chikhalidwe cha Malawi, ndipo kwa zaka zoposa 40 anali akupanga kafukufuku wa miyambo, zikhalidwe ndi ziyankhulo za Malawi. Ambiri adzawakumbukira pokhazikitsa malo adzachikhalidwe a Kungoni Centre for Cultural and Arts pa Mua po boma la Dedza. Waliko Makhala ndi mkozi wa programu ya zachikhalidwe kuno ku MBC. Ndakulandira, Waliko. Zikomo kwambiri. Asiya mbiri yotani Achisale? Tinganene kuti Achisale a wagwa mkachere, kuti waduka lende, ana asewere pati? Nkhani ya Achisale ndiyozama kwambiri pa chikhalidwe chathu ngati ife kuno ku Malawi komanso ngati Africa, chifukwa choti Achisalewa anabwera ku Malawi kuno 1967. Ndechiyambire 1967 akhala ali kumuwa kukungoni kuja ndikupanga center, malo ochititsa chidwi kwambiri ophunzitsa za chikhalidwe cha anthu. Ndiwo anachilimika kwambiri pakulimbikitsa umoyo wa munthu. Tikana umoyo wa munthu, amaona kumbali zonse za uzimu komanso kumbali ya umunthu. Iwowa anachilimika kwambiri polowa pasi penipeni pa mizu ya chikhalidwe chathu. Anaphunzira chilankhulo chathu, amayankhula ndithu Chichewa mozama kwambiri. Iwowa anazama ndithu kulowa pa mizu penipeni pa chikhalidwe cha anthu athu Achichewa, Achiyawo komanso Angoni. Ndiye kumuwaku anapanganso malo aja oti amapanga zaluso, zosemasema, kupenta ndi zina zotero. Ndiye ndi malo aja ochititsa chidwi. Koma ku mbiri yawo, ifeyo ngati makamaka ineyo naziwa kwambiri cham'ma 1980. Nthawi imene ndimagwira ku Cultural Affairs, tinali ndi chikonzero chopanga cultural troupe, National Dance Company imene imatchedwa Tukwacha. Ndiye panayenera kuti anyamata aja akhalenso nawonso ndi maziko enieni achikhalidwe chathu. Ndiye tinapita kumuwa kuja. Kuyambira nthawi imeneyoyo mmene tinayamba kupanga cultural troupe 1997 mpaka napano kuyamba kugwira ntchito kuno, takhala tikumapita kumuwa kuja kumakapanga mapulogalamu athu, mamakaza kwathu ija, masiku a open day aja. Ndipo chidwi chawo komalizirako chinali cha kalumikizidwe kachikhalidwe ndi kusunga miyambo yathu, tinene nzeru zozama za makolo athu, polimbikitsa za climate change, kapena tinene kuti zachilengedwe, ehe, ndi environment, kuti iwo ngati ma artist azaluso amagwiritsa ntchito kwambiri zachilengedwe, mitengo, chani, koma ndipo inanso kuti pazikhala chani, kulumikizana kwa anthu ndi malingaliro awo kuti zachilengedwe zisawonongeke. Ndiwo anapanga kwambiri kuti za environment, climate change, anthu aonesese kuti chani, akusamala zachilengedwezi. Ndiye tizakumbukira kwambiri kuti anali munthu, father, wansembe yemwe anaona kuti kukhala chikhulupiriro chathu chachikuda sikuti ndi uchimo iyayi. Ehe, chikhulupiriro chimazamaso kwambiri munthu ukazizindikira kuti kodi iwe ndiwe ndani, uchokera kuti, maziko ako ndi otani. Mwanjira ina mwataya mzati pa nkhani za chikhalidwe. Apapa ndikuti kulira wake ndi wammawondo, wammaso ulipo. Komabe ngati anthu okhulupirira, timakhulupirira kuti ayi, aliyense amakhala ndi cholinga kukhala pa dziko lino lapansi. Koma ku nkhani ya chikhalidwe, chinde kuti tataya kwambiri munthu wozama kwambiri. Yeah, ndathokoza kwambiri, Waliko. Mtola nkhani wathu komanso mkozi pa nkhani za mapulogalamu achikhalidwe kuno ku MBC, Waliko Makhala. Tikatero tatsiriza nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Global Fund pa chidwi chake chothandiza dziko lino kulimbana ndi malungo, chifuwa chachikulu ndi HIV. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo achewa wakulamba Ndi ofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'maiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Mkonzi wa mapulogalamu azachikhalidwe ku MBC wayankhulapo pa imfa ya wansembe wa Chikatolika, Bambo Claude Boucher. Munali ndine Blessings Chileuka. Mwakoma nonse.